Судпа айӑпласа вӑйпа ӗҫлеттерме яваплӑ граждансене Улатӑрти предприятипе пӗрлех малашне Вӑрнарти типӗтнӗ сӗт заводӗнче те йышӑнӗҫ. Нумаях пулмасть пӗрлешӳ ҫумӗнче ирӗкрен хӑтармасӑр юсанма май паракан центр уҫнӑ. Ӗҫлесе тӳрӗ ҫул ҫине тухма заводра 51 ӗҫ вырӑнӗ хатӗрленӗ. Вӗсенчен вӑтӑрӑшӗ хӗрарӑмсем валли. Айӑпланнӑ граждансем общежитире пурӑнӗҫ. Ӑна завод хӑй вӑйӗпе туса лартнӑ. Пулас рабочисем валли кунта хӑтлӑ майсем йӗркеленӗ. Проектӑн хакӗ, ну ӗнтӗ кунта йӳнӗ мар паянхи кун стройматериалсем вунӑ миллионтан ытларах. Ҫывӑрмалли, ҫӑвӑнмалли, кӗпе-йӗм ҫумалли пӳлӗмсем, кухня, кану кӗтесӗ пур кунта. Ӗҫлесе юсанакансене тӑванӗсемпе ҫыхӑну тытма чармаҫҫӗ. Вӗсем ҫывӑх ҫыннисемпе телефонпа калаҫма кӑна мар, курнӑҫма та пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех йӗркене пӑхса тӑракансенчен ирӗк илсе Вӑрнар поселокне тухса кӗме май пур. Чи пӗлтерӗшли вӗсене шалу тӳлеҫҫӗ. Вӑл пурӑнма май паракан чи пӗчӗк укҫа виҫинчен сахалрах пулмӗ. Енчен те чирлесен больничнӑй илме ирӗк пур. Ҫапла майпа малтанах Чӑваш Енри ҫынсене явап тыттарӗҫ. Вырӑн пулсан вара ытти регионтисене те ӗҫпе тивӗҫтерӗҫ. Завод айӑплава пурнӑҫлакан федераци службин республикӑри управленине кирлӗ профессисен списокне ҫитернӗ. Кунта грузчиксем те кирлӗ, кунта мойщицӑсем те кирлӗ, кунта дояркӑсем кирлӗ, телятницӑсем, водительсем кирлӗ. Списокӗ пысӑк пирӗн мӗншӗн тесессӗн агрохолдинг тесе калама пулать. Хамӑрӑн вот Кольцовка агрофирма, ҫавӑн пекех завод, кама вот кӑлараҫҫӗ, вот ҫав кӑларнӑ ҫынсемпе эпир ҫак площадкӑра ҫак проектсемпе ӗҫле пуҫлатпӑр. Ӗҫлесе юсанмалли центрти йӗркене айӑплава пурнӑҫлакан федераци службин республикӑри управленийӗнчи специалистсем асӑрхаса тӑрӗҫ. Ҫирӗплетнӗ йӗркене пӑсакана малтанласа вырӑнта ирӗкрен хӑтарӗҫ. Кайран вара суд йышӑнӑвӗпе йӗплӗ правук хыҫне те ӑсатма пултараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Игорь Ульянов.